fi ahsani taqwim. Kemudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalau di sana, ya kan? Kenapa jadi cinta lawan anak? Ini hukumnya cinta lawan diri. Pahamlah. Apabila aku mati, anakku gantinya. Iya kan? Ya kalau tujuan aku sembahyang saja. Amun aku mati ada anak ini sembahyang pulang, aku ini dapat pahalanya. Ya, kan tiap-tiap orang dapat anak nang soleh. Arti soleh itu beriman. Nang di dalam Quran itu innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Nah, itu. Jadi kalau hadisnya begini, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu. Manusia apabila sudah habis umur tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain masih di dalam beramal. Atau kata-kata lain di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menapakahkan hartanya di dalam amal jariyah, artinya pekerjaan yang berlaku lama, seperti membuat sumur, airnya itu lama dipakai orang, diambil ulang. Seperti membuat jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu termasuk jambatan. Seperti membuat langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolah, yatim dan apa. Ini walaupun sinang ba'amal jariyah tadi dalam kubur, namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus-menerus orang ini, sama lawan orang masih hidup. Pahamlah. Nang kedua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa pulang melajarkan ke orang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atau belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita ajarkan lawan siapa, kalau anak, kalau bini kan membaca huruf ini nang kayak ini nah fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita seorang menyampat pada debah bagus. Mbak sudah belajar lalu bagus bacanya falamma aslama, lalu dilajarkan lawan bini umanya baca pangikam, lalu nang bini membaca saya mulus supahaku, hujan lagi saya mulus supahaku, nang bini kurangnya cerdik, lalu membaca aja saya mulus supaha, pas menyambat banyak tadi. Nah, sabigi huruf yang dilajarkan ini mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus kiriman tadi. Hanya sabigi huruf. Disinilah duduk Sayyidina Ali berkata, ana abdu man allamani harfan wahidan in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani.
Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sebagai guru. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nama itu Sayyidina Ali baru satu guru ilmin yuntafa'u bihi, apalagi melajari orang beristinja nang asalnya cipuy aja lalu bisa beristinja tadi mati si gurunya nang melajari istinja dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atau melajari orang berwudu, atau melajari orang sembahyang, atau kata tiganya, atau keempatnya, mana melajari Fatihahnya, mana melajari cara-cara sembahyang yang lain dari Fatihah, mana wudunya, mana istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sehingga seorang ini bisa semuanya itu tadi sempurna. Mati si guru ini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang ketiga wa waladin sholihin yad'ulahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'ulahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya itu aja, wa waladan sholihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir, itu aja. Anaknya beriman, orang beriman sembahyang kalau. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita itu seakan-akan sembahyang lagi. Lalu anak kita ini 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah ini Tuhan jadi maulakan anak. Pasan kita, pahamlah, pasan kita ada kesan ulang lain. Itu yang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu, mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah itu. Paham kata? Namun di dalam usul fikih kaidahnya sebutin aja min anna lil wasail hukumah maqasid. Nah itu kan kita sebelum belajar fikih belajar usulnya, usul fikih, kaidah usul fikih, ya kan? Min haitsu anna lil wasail hukumah maqasid. Demikian juga kita cinta pula kepada siapa tadi, kepada pula warga dan kepada kawan-kawan, ya kan? Karena apabila kita ini meninggal, pula warga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, mengadakan upacara, baca Quran, sholawat, dalail, bersesuruhan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar kawanan, ular keluarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai menyeratus, mulai seminggu dulu hitung hari, mbak itu lalu menyalawi mematang puluh menyeratus mahal. Ada ngaran kitab ngarannya Mahkamul Arba'in. Itu dalil kita Ahlussunnah wal Jamaah
mengerjakan mulai manigahari sampai mahawal Mahtamul Arba'in ngaranna kitabnya. Di Hilir ada kitab kita di arwah kana sarane di Bangil ada Muhammad Serwani ada kitabnya itu. Namun di pasar kada orang berjual itu. Nah jadi di sekolah Darussalam kada ada juga kitab itu. Jadi mun kita sekolah di Darussalam aja pada tahu di kitab itu nang dikhawatirkan namun kada tahu kena lalu mendustakan menyalahkan gawian orang memantang kulo. Padahal sorong kada bisi kitab dalilnya. Mahtamul Arba'in mim hamzah ta lawan mim hanyar al-arba'in. Nah jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri ya kan, anggota dari keselamatan, yang kedua harta, yang ketiga anak, yang keempat keluarga, yang kelima kawan-kawan. Semuanya ini Tuhan mengulakan wasilah jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham tak? Lamun banyak bisi anak berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga berarti rahmat banyak. Banyak bisi kawalan berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi wastonatu walinafsi untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 ini. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab Bismillah. Arti Bismillah nyawa pada badaya upaya, lamun pada unda nang menolongi. Itu kalau mana Bismillah bi kana maka wa bi yakunu mayakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah sedangkan kita kada badaya upaya, lalu timbul putusan siapa nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah, ya kah, ya kah, bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita yang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulahinya untuknya, mana dihadapinya pula. Tadinya yang dihadapi yang model kayak ini bang, berduduk ini sih berduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'alluqinya dengan sifat-sifatnya. Nah, qudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq, ya kan? Kada tertinggal kita karena ta'alluqnya, ya kalau, ya kalau ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu kita wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita termasuk di situ di ta'alluqnya, ya kalau qudrat ada ta'alluq ta'zir, ya kalau kita termasuk di sini, dimungkinkan sini. Pahamlah, itu artinya Tuhan menghadapi kita. Adalah menang Tuhan menghadapi itu artinya bah kita sini, Tuhan ada di sini, bah kita paling itu ada sini pula, adanya itu paman. Nah, nang ini nang caranya nang ini hakikatnya ini ada kita nang hadap kurang nang menghadapi sorong dengan cara nang kayak itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirkan nang kayak ini setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah ini yang dimaksud farahun billah,
Nah, gembira dengan Allah, kayak itu jalannya. Pahamlah? Farahun billah. Ini yang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah? Nah, ini kita mengenai masalah tafsir sebelum ini. Jalalah ada ayat Buribat alaihimud dillatu aynama thuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Dimanapun mereka berada tetap di dalam kehinaan. Terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Kata-katanya hubungan dengan Allah pertama, paham kan? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua, paham? Nah, ini pengertian yang sebenarnya bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas, semuanyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi juga lah. Nah, hati-hati ulama-ulama yang ketujuh berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yihi fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia yang disuruh kita hubungi, paham pak? Yang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia yang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama kita kawat cinta kepada Allah. Lamun sirin kada malajari datang di mana tahu dicinta oleh Tuhan. Mun orang bungul kita kawalai kita malajari kita jangan cinta oleh Tuhan ini bungul juga. Bapak kita berhubungan dengan orang itu. Kawal kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini annas yang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, yang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita yang menghubungi ulama ini tidak mendapat artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali juga, perampok dikawali juga, ada bisa dapat apa? Kamuli, ya tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, Yang ahlinya benar guru bangun, ahli banget. Yang sampai menangis sidin mendengar orang mentafsirkan habli minan nas ini, masyarakat semuanya lalu menangis. Di mana sidin itu pokoknya tafsirnya itu ingat. Pahamkah? Nah, sama lawan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ini hati-hati juga dengan tuan-tuan guru nih. Atiullah taat kepada Allah, wa atiur rasul taat kepada rasul, wa ulil amri minkum, dan ulil amri orang yang menyampaikan perintah Allah daripada golongan kamu.
Siapa yang sanggup menyampaikan perintah Allah? Ulama. Oleh sebab itu tafsirnya ulil amri minkum ulama. Nih itu yang wajib dia apa ditaati. Pahamlah. Nah lalu ada hadis ulang memperkuat ittabi'ul ulama. Nah itu ada pulang Quran nang secara khabariyah di mana insya'iyah innama yakhshallah min ibadil ulama. Itu bukan khabariyah, maknanya insya'iyah. Nang takut lawan Allah itu ulama, bahasa kitanya lah. Kamu sudah tahu ulama itu takutan lawan unda, takut lawan unda hukumnya wajib, turutlah orang itu pahamannya, lalazimannya. Jadi jangan sampai ulil amri ditafsirkan lain dari ulama, jangan sampai hablum minan nas ditafsirkan secara masyarakat umum, tidak. Sebab ini nang cagar membawa kepada hablum minallah, manusianya itu nang disuruh dihabluni, dihubungi. Lamunnya habis sudah manusia nang nenek, nah iya nang kita disuruh dah bauzlah aja sudah. Iya nang disuruh kita menyendiri aja sudah. Jangan mukhalafah lagi. Ada lagi hadis yang menangiskan arwah kanang sya'rani kan lah. Nah, i'mal di dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ini nang menangiskan guru sya'rani pulang tadi guru panggil ayat dari kerjakan olehmu dunia seakan-akan pakai hidup selama-lamanya. Itu ujar si tuan guru ini di mana-mana nih, di khutbah di mana-mana. Jadi masyarakat ini lalu mengajar dunia siang malam karena hadisnya ada. Wa'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ba'amal akhirat seakan-akan esok harinya wa mati. Nang diambil dia nang tadi aja, nang siang malam lah. Jadi malam memikirkan dunia, siang melaksanakan sampai mati. Nang kayak itu aja sampai mati, dunia aja nang diurus. Karena dalilnya iman di dunia kakak kata syurga. Padahal maksudnya nyawa bagawi dunia itu ya kan seakan-akan hidup belawasan. Adalah orang yang hidup belawasan, adalah ada. Jadi namun ada orang yang hidup belawasan sedang-sedang aja urusan dunia. Mini artinya habis nenek. Bekerja akhirat seakan-akan nyawa isuk mati. Adalah orang yang isuk mati saling banyak kan. Jadi hadis ini menyuruhkan majulah akhirat, dunia disenangi. Bukan hadis ini untuk memajukan dunia, memundurkan akhirat. Jangan dibalik pahamannya. Ini yang sampai bangkak harus perlu sya'rani sampai meninggal. Gara-gara sidin ketujuh mendengar lawan orang yang babacaan ini tersalah memaham. Maka apabila yang membacakan ini hatibnya tersalah, yang mendengarnya empat barataan. Sama nang tadi nang hablum minan nas tadi. Nas nang mana garang dulu nang dihablumi, artinya nang dihubungi itu nang cakap membawa kepada hablum minallah. Melain pada itu ada usah dihubungi. Paprok bainana wa bainal qaumil fasiqin saja. Matian sudah nang ahli-ahli nang tua-tua itu matian sudah. Adalah orang hidup belawasan. Allah.
artinya senang itu. Kada balawasan itu. Ada orang mati esok sering banyak kan. Yang dalam parut dia mati banyak aja. Jadi artinya beriman akhirat dunia kurang lebih minta. Maksud dari situ adalah menang mahimata penang menggulung langit ini sampai hendak berulas kasihan di angkasa situ. Sin berdiam ya di masjid aja tadi muncul aja urusan di situ. Dengar orang betul coba bawa hadis kan. Kalau memaknai kayak ini luput pada sarahnya sakit hati nang Tuhan. Ada pulang kena nang membaca Quran hatib nih mentafsirkan nang kayak ini. Ada nang ahli tafsir bujur muncul duduk atau di belakang duduk. Nah salah semestinya jadi luput. Nah kalau belajar di surat kabar, belajar di majalah, belajar di buku macam apa? Kalau tahu kisah ilmu alat, kalau tahu kisah tujuannya ayat itu dan hadis itu, jadi pahabisannya jago surani yatubu qalbul mu'min kama yatubul milhu fil ma lima ra'a minal munkarat wa lam yaqdir ala taghyirihi. Kena lawan nyawa panjang umur. Nah hadis ini nyawa mana mungkin nang kita tuh hati tuh pedih melihat kemungkaran marajalela. Kita ini jangankan hendak lawan tangan bapander aja kada wani. Apabila bapander dipikirkan orang semua. Apabila bapander masalah itu dan dipikirkan orang. Macam apa caranya supaya masuk penjara si pembicara itu? Ini nang memadahkan nang bujur nah. Apa jalannya supaya masuk penjara? Lalu dicari-cari kesalahan lain, dihubung-hubungkan. Jadi hancur artinya hati orang hamba iman di akhir zaman. Bagaimana hancurnya uyah di banyu. Uyah itu karena luka pasti kala. Karena melihat nang kada senonoh lagi, sorong jangankan hendak mengambil lawan tangan, berucap aja kada wani. Menyebocap kopiah kada sedang lagi. Nah artinya bangkak lihat dipukulin orang. Nah kembali kepada masalah ini kita kembali dululah bahwasanya cinta kepada Allah mempunyai jambatan. Mencintai jambatan ada tersalah, ya kan? Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Tujuan kita menghadap Allah. Hakikatnya Allah menghadapi kita. Kita ini merasakan aja. Untuk mencapai tujuan demikian, mahajatakan anggota, diulahkan Tuhan anggota. Anggota ini mahajatakan keselamatan, diulahkan Tuhan harta. Dasar keselamatan diri ini seperti rumah dan lain-lainnya. Nang jaga keselamatan, termasuk pajak arista. Sempana daun untuk keselamatan. Ya kan? Termasuk aja itu tak. Namun naga runting yang dihara gula. Naga runting itu karis. Apabila ada di rumah kita. Kalau kena orang bahual di situ nah, orang bakal air situ.
lo turun aja. Ini lawanannya, musuhnya aja. Oh, betapa udah ada. Artinya kenapa tak panasan? Tenaga penting. Nah, ada sebutin kawalnya lagi karena kau dihadapi besi dah. Raja Tumpang ngarannya besi. Wah itu kalau diharapkan itu pokoknya mintu aja lah kada managur sudukah aja. Nah panyarikan bakar panasan nang dicari itu ya satu lok 13 lok 9 nang khasiatnya supaya duit dah bakal laut naik ke rumah para jakian kita saja lawan mahabbah artinya orang tanpa melihat orang kita cina malas orang melihat kita nah itu baksun syadid mentakan nanang baksun syadid itu ini apa sampana anu kijang napa khasiatnya ini no, haddamnya ini baca jagawan nah jagawan ini kan ada musuh umat bang disampar ini baca jagawan aja. Yang lalu ada Tuhan mengulahkan seseorang ahli hikmah nang dilajari Tuhan rahasia besi inya bisa menangguh banyak dijapainya besi itu lu bepada aja uja besi ulun anu ngaran haddam ulun si anu ngarannya tujuannya anu jadi ujian menangguh kira-kira ya sih kan kada alim juga kira-kira artinya nah marahnya anu khasiatnya anu minta kawan jadi kawan nih minta jal guru sama mantap anu nih komplek sih kan ahli banget di bidang besi banyak anak yang ini patah aja sini sebenarnya ini patah aja patah maka saling urusan disuruh patah sekalinya pada mau mantap kesayangan lalu kegilaan sudah dipadahkan patah mantap ke kepala cagar-cagar jadi takkan nang baksun syadid nang dicari nang wa manafi'u linnas ulang lalu Tuhan mengulahkan pulang lawan kita tadi ya kah gasan kita nang menghadap Tuhan jahirnya kita kalau menghadap jahirnya padahal hakikatnya tadi Tuhan menghadapi kita kada badai ya julahkan anak pulang ya kalau mbahnya mati kita inya kalau sembahyang inya kalau baca Quran itu anaknya kawin pulang kena ya kalau lalu cucu ini bisa pulang sembahyang bisa jadi nang dalam kuburnya apa ada kipas lagi bisi anak bisi cucu bisi buyut bisi menantu nang mengirimi jaga dalam kubur gitu bang mengirimi Quran sembahyang kiriminya mentekan nabi si anak naudzubillah min dzalik mbah mati apa dikiriminya biol dikiriminya biol nah dikiriminya biol apanya dikubur datang ke kubur orang baca Quran hanya ke kubur ada nah bawa mau apa ngarannya tahu apa kan sentereng bas kata iman kita deras sama lacung hujan tidak ada kubur bapak ini kada waladin solihin ini kada lain
kita ini rata ada bisi batal ada bisi umah Allah. Kalau pikir-pikir ini apa supaya apa lo mana nyaman sorong nih bang untung benar arwah bisa sengaja ya kalau baca Quran jaga biar kadang dia takunya terbongkar kuburnya untung benar arwah bisa anak artinya ya kan Pak ibadah nasi kungnya kesian benar arwah artinya bisa anak tangkap polisi hati-hati kan ya anak nang soleh orang beriman datang ke Quran ke kubur apa atau model sahabat bahari yang di awal Islam bisa wanita di rumah aja bacaan Quran hadiah akan kesan Allah bapak yang dikubur bisa juga ngarannya ziarah sir macam apa ziarah sir. Nah kita buris lawan jari di hadapan kita di rumah buris lawan jari di hadapan buris. Lalu hakikat memang buris ini kubur arwah bapak. Lalu kita baca doa arwah itu ngarannya sama lawan kita tuh jarah ke makom sini. Dan kalau ada orang yang kasyaf ini melihat bahwa sisa ada di kubur abah karena wa innama likulli imri'in mana karena almar'u ma'aman ahabba dalil-dalilnya cukup pak digores di hadapan yang tenang. Kalau diyakinakan kubur Rasulullah lalu ini menghadap ke kubur Rasulullah orang nang kasap melihat ada di Madinah padahal ini rumahnya aja nang dipandang Tuhan wa imamna yang dulu ilah ulubikum hatinya juga ziarah ngarannya kita kalau ziarah jahar ya nang semotoran lalu tah datang kasih salam ibadallah jinakum gasadnakum talabnakum ya kita jadi artinya jangan dikira orang menang kada ke kubur kuitan itu kada jarahnya jangan dikira sebab jarah itu ada dua ada sir ada jahar. Nah itu maksudnya yang kita baca ya wa kadzalika hubbuh li aqaribi wa asirati yarjawi lahu bihi li kamali nafsihi wa fa innahu yara nafsa kasiran bihim qawiyan bisababihim mutajammilan bi kamalihim fa innal asira wal mal wal asbab al kharija an al jannah al mukammil lil insan wa kamal wujud bal wa mahbub bi tab'i la mahala fa idan al-mahbubul awal inda kulli hayyin zatuhu wa kamalu zatihi wa dawamu dhalika kullihi habis wal makruhu inda udidu dhalik fahuwa asbab fahadha huwa awwalul asbab ya kan as-sababu sani al-ihsan ini kisahnya kan sebab cinta kalau masalahnya ya kalau sebab cinta pembicaraan kita ini kan masalah sebab cinta kalau ada semalam keturunan ya cinta kepada diri ya kalau cinta kepada orang lain tapi namun buliknya kalah diri kita juga. Sabab yang kedua cinta, sabab cinta ya kan al-ihsan
Jadi minta darah. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu lezat, elok. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu elok. Nyawa kenapa aja jadi cengang, mana mata ke situ? Ngapa musibah aja. Nah, ya tak. Ini awal sabab cinta. Karena apa? Barangnya elok. Nang kedua sababnya kada lamun elok barang itu kada elok kada. Cuma barang itu benda itu ya kan berbuat baik lawan kita. Misalnya asi buruk mana asinya, tapi anginnya itu nyaman. Ada asi nang hanyar, tapi arwah-arwah macet aja. Pahamlah. Nah ini karena ini itu ada berbuat ihsan, berbuat kebaikan kepada kita, mau tidak mau, karena kebaikannya sudah sampai, kita mesti cinta lawan seseorang itu, lawan orang itu. Adakah orang yang elok selain dari Allah? Nah, ini putingnya apa habisannya? Adakah orang yang membuat baik selain dari Allah? Nah, ini kita tutup aja sudah, kita kunci aja langsung sudah. Umur kalau tahu, mendiimit kalau udah sampai umur. Nah, itu. Jadi guru-guru salafnya nang elok itu Allah, nang membuat baik pun Allah. Lamun bangsa manusia ini baik rupanya nang baik ini nang maulah siapa? Allah. Berarti nang elok itu siapa? Nang maulah. Manusia memberi kita duit 200 juta ya kalau nah nang menggerakkan hatinya memberi kita itu siapa? Allah. Berarti nang membuat baik itu siapa? Allah. Nang ini orang mati nih mati lawas jerabu nawas. Ada kisah Abu Nawas kalau jelas pepasan yang bawasnya penunda mati kelambu nang buruk nang libak batahi umanan ini aja nak ulah kapan kena ada ulah kisah itu jadi banyak di kapan lawan nang kelambu ambutut nang sudah bahibak lawan bang pijit itu muka nakir datang menakun man rabbuka siapa Tuhannya? Abu Nawas orang mati lawas jarang. Mana buktinya jangan bukan nakir kapan jar buruk kisah benar aja fakta kisah bahari belajar fikih kapan itu kada perlu bahanyar-hanyar ya kalau apalagi larang minta kisahnya kalau timbul kisah ini mengesambut bari belajar fikih bari masalah kapan. Nah jadi sabab kedua jadi cinta orang itu berbuat baik kepada si kita, pahamlah. Fa innal insan abdul ihsan. Oh, karena manusia ini tunduk melewat kebaikan orang. Ya kan? Hah? Ya kan? Tunduk melewat kebaikan orang. Kalau nang berbuat baik ini orangnya orang baik, kita tunduk kepada orang baik. Lamun nang menyurong nih duit ini orangnya orang nang kada baik, kita terpaksa mendukung nang kada baik. Buat sejak saja anak lagi tambahin kada paham juga buringan nesa kita. Kita ini mesti terpengaruh dengan kebaikan. Nah kalau orangnya soleh, kita terpengaruh kepada kesolihannya melewat bariannya.
Nah inilah yang disebut oleh Nabi ni'mal malus saleh lirrajulus saleh. Wa qad jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Ini sudah menjadi tradisi samunyaan hati manusia jatuh cinta kepada orang yang selalu berbuat baik kepadanya dan merangut lawan orang yang selalu berbuat jahat kepadanya, ya kan? Jangankan manusia, kucing aja gini paham siapa yang rajin memberi lawan inya iwak digiringinya aja maka bisa menjilat kebatasnya kucing kita sudah. Tapi kalau siapa yang rajin membawa akan pemukul, si kucing itu jauh-jauh meluncat sudah. Kucing aja sudah tahu ini. Nah lalu kita jangan lupa kalau sudah dua macam ini adalah penyebab cinta. Pertama karena eloh, karena langkar, bungas, cantik, tak ada yang cantik selain dari Allah. Kalau sabab cinta itu adalah sosial, tak ada orang yang sosial selain daripada Allah. Ini menurut pandangan agama. Malaysia aja nih ada. Nyamannya lah, nyamannya temennya berikutnya nyaman banget. Nyaman kali Pak. Ada kawal lagi momen kan nyaman itu langsung dah. Maka maunya terasai nyaman itu Pak. Tahu lagi ya. Kalau kau pandai lagi ya. Nyaman ma'rifat ini. Wa qala Rasulullah sallallahu Allahumma la taj'al li fajirin alayya yadan fayuhibbahu qalbi. Ya Allah, orang-orang fasik itu jangan sampai inya itu memberi ulun. Kena ulun taturut lawan kapasitasnya. Tunduk lawan inya. Ini doa Nabi. Lawan siapa sih ini berdoa lawan Tuhan. Nah. Isyaratun ila anna hubbal qalbi lil muhsin ittirarun la yustata'u daf'uhu wa huwa jibillatun wa fitratun. Ini satu bayangan kepada hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik secara otomatis. Ittirar otomatis kata bahasa dikir. La yustata' daf'uh nang kada kawan ditolak. Iya kan? Sampai ke kucing kali. Ya terpaham. Wa huwa jibillatun wa fitrah. Dan cinta hati kepada orang yang berbuat baik itu adalah tabiat insting. Tahu insting? Insting itu karena anak kalau habis parut kalau nangis langsung belajar. Nah itu insting bahasa Inggrisnya. Bujur kali. Nah jadi kita nggak kemasukan Inggris juga adalah la sabila ila taghyiriha. Kada kau diubah, tinggal lagi ini penentuan iman, ya kan? Apabila iman kita tadi memandang bahwa yang berbuat baik ini Allah, kemana ceritanya? Oleh sebab itu ucapan alhamdulillah, kadada alhamdulillah suanang kadada.
ya kan? Padahal yang datang ke rumah kita membawa karung sebabul suanang. Kalau pan alhamdulillah suanang. Ada alhamdulillah suanang ada. Alhamdulillah. Melawan suanang ya paling thank you. Itu sudah cukup aja. Nah, barang terima kasih. Kebetulan tangki bakul saya. Syukuranan mujarab. Bah, kalau sudah pandangannya sampai kepada Allah, melihat ceknya bagus, ingat yang bagus itu Allah. Melihat pulang semen datang sahabat semotoran, suratnya untuk bantuan bangunan langgar Ar-Rawdah. Pandangan hati nang mengirim semen dari Allah. Ini iman aja lagi naik. Lawan bangsa si motor itu mengantar semen, coba pacu bannya, suruh berjalan, anjurakan nyawa situ kumpul kawalah. Kagak awal itu memadahkan la haula wala quwwata illa billah, nyata banget deh. Pokoknya dintu lo kok. Bukan ada yang paling nyaman selain daripada ma'rifat, mulai di dunia sampai di alam kubur. Ini pelajaran bangnya. Ada yang paling nyaman di dunia sampai di barzah selain dari ma'rifat. Yang paling nyaman ada di dua tempat ini. Paham lah. Nah, kena di padang mahsyar itu kadang yang paling dekat selain dari memandang keelokan Allah. Yauma nahsyurul muttaqin ila rahmani wafda. Kan mulai di kubur dari menuju padang mahsyar, menuju rahmat. Ya, jadi orang bahar itu belajar banget urusan ma'rifat itu belajar banget. Mbak sudah belajar orang guru ini, ujar guru ini habis sudah kayak udah kalahin pula belajar ma'rifat habis sudah kayak udah kalahin pula. Ma'rifat itu bang dilancarkan supaya jangan terdinding-dinding dah, ya kan? Wa bihadza sabab qad yuhibbul insan al-ajnabiyya alladhi la qarabata bainahu wa bainahu wa la ilaqata. Nah, karena tadi sabab kedua tadi, ya kan? Oleh sebab itu banyaklah manusia yang ada hubungan keluarga. Tapi kenapa jadi baca cinta? Ya kan? Karena hubungan ihsan tadi. Kebetulan hadisnya tahadaw tahabbu, tahadaw tahabbu. Wa hadza idza huqiqa wa raja'a ila sababil awal. Tapi nang ini lah nang kesabab buat baik ini sabab cinta nang kedua. Lamun kita halusi ini kebulik kayak nang tetambayan tadi juga, ya kan? Kenapa tetambayan? Yaitu elok, ya kan? Yaitu sifat elok. Daripada keelokannya minta zat itu sifat jamal, di bawahnya ihsan.
Berarti ihsan ini sebagai bukti bagi sifat jamal. Jamal ini sebagai bukti bagi zat tadi. Itu lagu Bahari dan Mengaji Bahari dan tulis sampai itu. Fa innal muhsin man amadda bil mal wal ma'unah wa sa'il asbabil muwassila ila dawamil wujud wa kamalil wujud wa husulil qudus allati biha yutahayyatul wujud illa annal farqa anna adal insan bil mal wal mahbubatun li anna biha kamala wujudi wa ya ainul kamal al matlub habis fa amal muhsin falaysa huwa ainul kamal al-matlub lakin qad yakun sababan lahu qat-tabib alladhi yakun sababan bidawu bisyakil Allah fa farqun bainahum bis sihah bainahum wa bainahum bit-tabib alladhi huwa sababus sihah. Nah, lalu antara orang cinta lawan kesehatan badannya ya sedangkan kesehatan badan ini Tuhan mengulakan jambatan sehat itu adalah dokter. Jadi hati kita ini cinta juga kepada dokter, ya kan? Ya kan? Dasarnya karena cinta lawan sehat. Tapi kalau dihitung, ditimbang, mana dua banyak cinta lawan kesehatan, lawan cinta lawan dokter. Jelas tak banyak cinta lawan diri kesehatan tadi daripada cinta lawan dokter. Buktinya apabila sudah sehat kita akan mengiau dokter lagi. Dokter pun apabila sudah melihat sudah sehat ujarnya silahkan pulang, pasien yang lain pulang masuk. Ya kan? Nah, jadi itu ada perbedaan antara sinang ketambayan tadi ya kan lawan sabab yang kedua ini ada perbedaan. Walhasil Allah Subhanahu wa taala menjadikan apapun kepada manusia ini adalah untuk supaya manusia itu nyaman menghadap kepada Allah. Ya kan? Baik artinya anggota maupun keselamatannya, harta, anak, keluarga dan kawan-kawan dan lain-lainnya. Kesemuanya adalah supaya kita ini nyaman menghadap Allah itu nyaman. Kita nyanyi lagi mau apa? Kita nyanyi lagi. Apalagi jasad. Wat-tabib mahbubun la lidati bal li'annahu sababun lis-sihah wa kadzalikal ilmu mahbubun wal ustad mahbubun walakinnal ilma mahbubun lidati wal ustad mahbubun likauni sababal ilmi mahbub. Nah, sama lawan kita cinta lawan ilmu itu ilmunya itu yang kita cintai. Adapun guru kita cintai juga, cuma cintanya kita lawan guru mestinya kurang, ya kan? Sebab kan kita cari di kayak guru itu ilmu, ya kan? Buktinya limbahnya tamat, ya kan? Limbahnya tamat, riwayat gurunya namanya tamat, tamat dia juga. Ya kalau bahasa kasar itu tadi lupa kacang daripada madinya kulitnya apa, lupa kacang daripada paman. Sebab yang menanam kacang ini paman. Kalau lupa kacang daripada kulitnya itu biasa. Bahkan di mana sudah lawan sudah kemana aja mandak mata kada sing lupaan lawan Tuhan, ngapa aja nang didangar kasih kelupaan lawan Tuhan, nyaman tuh bangga. Bisa duit terus semuanya banyak, ya setriliun lah, sedang aja itu kalau jadi masalah itu. Yang penting hati senang dulu, habis ada.
Kesenangan itu hendaknya di ilmu faknya ma'rifah, bukan ilmu fak yang lain. Habis wal ustaz mahbub li qawli sabab al ilmu mahbub ilmu mahbub maka dari ta'am syarat mahbubun wa dadar mahbubatun lakin ta'am mahbubun li dzati wa dadar mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am. Bujur juara orang nek tujuh nak makan nasi samin ya kan naik duit kalau orang dikasihnya dulu duit dikasihnya mbah menukar saminnya untuk Allah nukar raginya untuk Allah barasnya nah susunya ulang bawangnya macam-macam ya kalau orang nasi samin ayamnya nah nasi salik jadi kita itu mau tidak mau apabila hendak makan nyaman duitnya ada dulu ya Allah. Cuma kita mencintai duit ini kada sama dengan mencintai makanan. Nang kita tuju tuh makanannya bukan duitnya. Oleh sebab itu seumuran manusia nih kada pernah kesulitan duit ya kan? Ada kan yang pernah kesulitan duit? Kada pernah sebabnya kada makan duit. Kalau kesulitan ayam rancak aja. Iya kan? Nah, sarang seumuran dari kesulitan duit. Kada makan duit juga. Wadadanir mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am faidah yarji'ul farqu ila tafawutir rutbah bana raja wa illa faqullu wahid yarji'u ila muhabbatul insan nafsahu fa kullu man ahabba al-muhsin li ihsani fama ahabba dzatahu tahqiqan bal ahabba ihsanahu wa huwa fi'lun min af'ali law zala al-hubbu ma'a baqa'i dzati tahqiqan walau naqasa al-hubbu walau zada wa yatatarraqu ilaihi ziyada wan nuqsan bihasabi ziyadatil ihsan wa nuqsanihi. As-sababus salis an yuhibba syai'a li dzatihi la li abdin yanalu minhu bara'atihi. Ada sesuatu yang dicintai itu memang bendanya itu yang dicintai, bukan ada sampingan lain. Nah, hadza huwal hubbul haqiqi al-balik. Nah inilah nang bujur-bujur cinta sejati. Ya nah. Kan minta tadi nah. Cinta pertama karena elok. Cinta kedua karena pemberiannya. Ya kan? Cinta ketiga tidak memandang keelokannya, tidak memandang pemberiannya, tetapi karena dirinya. Nah ini nang cinta nang bujur-bujur cinta sejati. Jadi Tuhan yang maulah manusia ini diulah Tuhan manusia bertahan. Lomba sudah diulah itu lalu ditampuni Tuhan. Nyawa siapa? Ulun hamba biar. Nang nyawa kasih siapa? Kian. Suara bulan. Kada telonjongnya sekali. Ya nih. Lalu Tuhan baulah surga. Bulah surga. Lah. Banyak melihat ke surga 99%. Cintanya tadi sudah balik ke surga. Jadi 100% aja yang tetap lawan Allah Ta'ala. Kada asli lagi cintanya. Anu terpengaruh oleh surga. Ujar Tuhan. Ya kakada undan yang maulakan surga nyawanya kada beriman. Jadi nyawa beriman ini karena surga benar aja. Jadi orang ini bintangnya itu sedikit saja. Kada banyak bintangnya ya bintang satu saja atau secoret saja. Ini
lalu nang sabar 100% ini nang tetap Tuhan ulah neraka pulang bahnya melihat siksa neraka nang satu ini bagi 100% pulang 99% karena takutan lawan neraka pulang. Nah seperti itu ujar Tuhan ya kada unda ulah akan neraka nyawanya kada taat unda. Jadi nyawa taat ini dorongannya karena takutan neraka. Ada asli gua. 2 kali sehari tinggal ngelawan Tuhan aja nih. Kada tahu surga, kada tahu apa neraka, tetap tahu Tuhan. Diulahkan Tuhan dunia pulang. Jalan sisa ini terbagi pulang 100 pulang. 99 matanya ke dunia pulang daripada pangkat, daripada macam-macam lah dunia dah, daripada kursi buruk lah atau kursi yang terbakar. Bahkan tuh DPR kita kan terbakar, di mana duduk lagi terbakar. Nah badiulahkan dunia 99%, tinggal lagi 1% yang lawan Tuhan utuh nenek. Ujar Tuhan lawan nang nenek, ikam ini aku ulahkan surga kada hiran-hiran jua teh, aku ulahkan neraka kada hiran-hiran jua, ulahkan dunia kada hiran-hiran jua. Napa teh maksudkan kita? Oh Tuhan itu orang kandangan saja. Kada, memang mengesahkan banget bahasa kandangan. Untuk Tuhan tetap mengesahkan misli. Dilihat. Jadi ujar Tuhan apa maksud andika? Jawabnya nang ini. Wa innaka la ta'lamu ma nurid. Apa nang ulun kehendaki? Jelas saja lawan ilmu yang pada perlu ulun membuka rahasia ini yang tahu aja. Kalau yang kayak itu ya Tuhan, nyawa ini kada karena surga, kada karena neraka, karena apa? Takut karena neraka, kada menghendaki surga, kada menghendaki keduniaan, nyawa menghendaki unda, iya kada. Terserah pian dari pemahaman menilai munjir pian hendak lawan pian aja terserah pian. Nah kalau begitu nyawa marahnya cinta karena unda sejati. Lalu kepada orang yang cinta sejati unda dantakan bala yang lebih besar dan lebih banyak daripada gunung-gunung yang ada di dunia ini. Sanggup ada menyandang bala lawan lain. Apa jawabannya ini? Ujarnya menjawab mereka, lamun bala itu pian yang maulahnya, ulun menerimanya dengan sukacita ya Allah. Nah ujar Tuhan, antum ibadi haqqa, nyawalah nang bujur-bujur hamba unda 100%. Jadi orang itu kada sing ampihan dapat bala. Bala itu mangsa tertib majzi seperti bakla-bakla. Artinya begini saja bala itu. Kada putus-putusnya. Cuma inya itu kada memandang bala juga. Nah di sini duduknya perkataan Sultanul Auliya, innama arafal bala man arafal mubli, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Orang yang tak tahu mendapat bala itu orang yang memandang yang menurunkan bala itu kekasihnya Allah. وهذا هو الحب الحقيقي البالغ الذي عين حظه.
Hadza huwal hubul haqiqi balik alladhi yusafu bidawami wa dzalika ka hubbil jamal wal husni fa inna kulla jamalin mahbubun inda kulli mudrikil jamal wa dzalika li ainil jamal li anna idrakal jamal fi ainul laddah wal laddah mahbubatun li dzatiha la li ghairiha wa la tadhunna anna hubbas suwar al jamilah la yutasawwar, artinya pada terima akal illa li ajli qada'i syahwah faqad tajalla fa inna qada'a syahwah laddatun ukhra wa qad tuhabbu suwarul jamilah li ajliha wa idraku nafsil jamal ayatan ladidun fa yajuzu an yakuna mahbuban li dzatihi wa fa yunqaru dzalik wal khadratu sayur-sayuran wal ma'ul jari mahbub la liyushrabal ma' wa tuqlalul hadra au yunal minha habbun siwa nafsir iya. Kalau kita tuh ada bisi ya ke taman di sana ada pulang air mancur, bukan air mancur itu kesenangan kita tadi untuk meminum, tidak, cuma kita melihat itu senang. Bukan artinya kambang-kambang itu tadi kita gembira hati untuk kita petik, kita makan kambangnya, ada juga. Cuma banyak buka mata melihat kambang itu, melihat air mancur itu, umah hati kata lagi gembira. Nah, ya kan? Karena di situ Allah tajalli dengan jamalnya, dengan keelokannya itu tadi. Kalau di ilmu kedokteran itu perlu benar bisukan itu melihat yang hijau-hijau itu untuk kenapa aja mata, ya kan, supaya mata itu jangan tapi sikap rusak, jangan melihat yang hijau-hijau. Berjalan tak perlu juga bisukan itu aja supaya jangan lumpuh, sebab apabila lumpuh kita berjalan. Ya lah, sudah tahu namanya. Jadi ujar sidin wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibul khabar wal ma'na. Ikang kahokan. Rasulullah hobi memandang anu taman-taman itu. Hobi Rasulullah memandang air-air mancur itu. Itu hobinya Rasulullah. Di Jakarta apa taman mini ngarannya taman mini mini aing nang maulanya mini wah aya kang ini maulah tuh ini ujar bupati ini nang maulah ujar gubernur mama jangan kita datuk Rasulullah tertuju melihat hijau-hijau. Ada ayatnya itu fasiru fil ardi, ada itu sosial. Jadi ada guru itu, apalagi guru tasawuf itu menyuruh murid-muridnya itu siap berjalan ke padang. Di padang itu kan banyak rumput-rumput, berjalan di hutan, banyak rumput-rumput. Nah itu siahah narangnya. Nah di situ ada kena sungai-sungai. Mun ketutupan berjalan-jalan itu kan panas. Lalu ada sungai, bajunya bersih, duduk di situ kata lagi, basah sepangkal berutnya, punjurakan batis, bajunya mendosor sini. Ya Allah, kata lagi, tak kami ini kada merasa lagi dari nyamannya di situ. Apalagi pulang ada punai di atas kepala, sinapang angin ada, boleh tekan makhluk Allah Ta'ala makhluk Allah Ta'ala terguling. Nah itu Rasulullah SAW. Jadi kita tahu sudah, artinya Rasulullah itu nang paling sidin ketujui itu khudra, yaitu sebangsa taman-taman, bunga-bunga itu, wal ma'ul jari dan banyu nang mengalir.
wattiba'u salima qadiyatun bistizdadin nazar anwar wal azhar wal afyar al madiyah al alwan al hasanah an maqsi al munasibah lisyukri hatta anal insan la tanfariju anhul humum wal humum bin nazar ilaiha ila talabi haqqin wa ra'an nazar. Sampai-sampai orang yang sakit hati, ya kalau mbahnya melihat itu hilang sakit hatinya, ada apa rahasianya di situ? Padahal kalau ada jamur ramuan Madura pada ada apa ada, tapi mbah melihat itu kenapa hati itu hilang anu nang sigar lalu. Padahal di hutan itu kan berjalan ujung guring kena kawas samut sih bah, tapi kenapa hati gembira benar di padang itu nalah bejukung nalah panas tahu kayak biarnya bah anu juan tuh napa Besarawang panas matahari ini kan menumbuk ke banyu. Nah panasnya banyu numbuk ke muha tetap hirang jomah ya lalu betapa talon pupur barasta topeng ibana ateng duduk aja penjukung tenang pinggang sakit kalau tak lampu ke dada hujan pula tapi ya Allah banyak sudah sandarakan jukung nah nasi kuning 3 bungkus milap-milap harayan yang di rumah seperapat bungkus saja ya Allah mau sudah dibawa ke padang tak nampak jadi nyaman benar nasi bungkus itu padahal sudah dingin sudah dingin nasinya kalau nang di rumah itu panas nah karena rupanya anulah ada rahasia Allah di padang itu ada rahasia Allah di hutan itu ada rahasianya ada rahasianya. Kadang-kadang dilihat orang yang di padang itu yang sakit hati kan kadang-kadang lihat dia aja lagi kan berjalan ke padang ada orang sakit hati di padang itu kadang-kadang aja ini kan melanjak jokong lah lalu misalnya apa namanya itu karam jokongnya tak ya tak tahu aja nya tahu aja ya padahal iwak ya habis umpannya habis iwak ya kalau rokok pak jangan rokok nih itu basah apalagi rokok ada kisah lagi tahu aja kenapa inya tahu ada musuh ya kayaknya ada jukung lain yang merujuk lah kita jadi ada merujuk inya seorang diri sangang orang jauh mari ada musuh iya nang lalu datuk kelampaian itu ketujuh ya lah namanya sudah anak-anak sudah lalu menyebarang kamana tak orang jual bepang namanya sebarang Istanbul Pingaran dari Pingaran situ kebon situ sih kebon lah itu karena sedang pulang ke Sungai Tuan pulang nah jadi di ngarangan Sungai Tuan itu kalau ada sungai di tengah-tengah situ sidin umpat begawi mula ukaran gawenya kadang sorongonan ada nang ngesakan tungkat silin dia di jalan akan silin kalau jadi sungai handut benar dusta banget cuma silin tempat dia begawi menabuk lalu disebut Sungai Tuan hatinya sungai nang Tuan Syekh Muhammad Arsyad umpat menabuk di situ nah itu satu Sungai Tuanan itu tahu deh kang sikum aja umanya bini silin sikum aja Tuan Palung ya kalau mesti nah silin nih kawin lawan Tuan Palung juriannya itu nang semuanya nang Sungai Tuan itu ya itu si kumbini aja ayo berapa buah langgar di sana untungnya datuk kelampaian kiriman datang terus kalau tak coba itu malam-malam situ malam arba'ah malam ahad ke berjalan ke kelampaian itu ada aja di rumah siapa kan di langgar mana kau orang baca maulud habsin
Jadi datu dikubur dapat kirim waladun soleh ya ulah di berot pulang bilang anak separapat berot juriat kelampian aja. Padahal ada banyak sih gua ngajakan Datu Ali Junaid aja yang dikirim ke sana jadi kode. Cuma sih ini pembinian saja, pembinian banyak anak sih tuh juriat itu banyak berau itu. Berau itu lawan dalam pagar bahari bilang pada lainnya. Ya ketahlilannya ya banyak apanya bekas membawa haluan Datu Ali Junaid berau anak Qadi Haji Muhammad Amin Pangarun anak Mufti Jama Ludin anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad Datu Ali Junaid berau di Beros itu mulai di balik papan sampai ke Beros itu nah Bakayuk nang tukang kayu ini kan kelapa namanya nang di laut nang dilalui ini hutan sini lihat ini pindah kelaparan ada itu batang singgahan sini dikit singgahan enak kita mana naik kita berpajam di sini nyaman dulu pajam dulu nyaman lawan tukang kayu berpajam memang tukang kayu berpajam buka pemata saperahan ada di atas batang tadi panas nasi samin nah tahu berapa warnanya 6 kah 7 kah 8 kah 4 kah tahu. Nah, ada tukang kayu dari sana, ada kita pokoknya anu arwah Datu Ali Junaid berani karamatnya itu nampak banget. Apabila sirin hendak ada, napa aja hendak ada. Wallah kisah Datu Haji Muhammad Ali Junaid berau kemudian apalagi tadi nah wa kullu husnin wa jamalin fala yahru idraku an daddah wala ahadayum kiru kaunal jamal mahbuban bitabi fa in sabata apabila sudah lawan kita itu kada ragu-ragu lagi itu bahasa Arab sabata sabit artinya sudah mantap sudah annallaha jamil nah ya kan nang elok itu siapa Allah kana la mahalata mahbuban inda maning kasafalahu jamalu wa jalalu kepada orang nang makrifat kepada Allah kada boleh tidak nang paling nyaman di hatinya hanya Allah aja paham kan ya kan nah karena memandang keelokan Allah terus menerus di hatinya lalu orang ini tidak ada lagi bersifat duka kita hanya gembira terus. Nah inilah yang disebut dalam Quran lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebelumnya itu ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Kama qala Rasulullah SAW innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah Ta'ala itu mempunyai keelokan dan Allah Ta'ala pula
suka lawan apa-apa nang elok. Nah, minta. Jadi ada sahabat datang kayak Nabi, takutan berpakaian hanyar, berpakaian agak takutan. Ya Rasulullah, ya ulun takutan mana berpakaian bagus-bagus kalau pinaria. Kalau pinaria, jadi kadang ulun pakaian yang bagus-bagus yang bertambah-tambah aja. Rasulullah bersabda, Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Lamun orang Mesir kampungan membaca Inna Allaha gamilun yuhibbul gamal. Nyajim itu jadi gamal. Lamun orang Hadramaut Ulaidi membaca Inna Allaha yamilun yuhibbul yaman. Jim itu jadi ya. Jadi bahari ada orang Arab datang di Yaman, di Martapura sini. Patuh lawan Tunyi Jamal kasihan. Bahari itu kan pada datang lagi nama Delwai ini jambatan kada ada nang pelotok itu kada ada kan jukung ya. Jadi Arab nih Hayy Yaman yukun artinya Haji Jamal bawakan jukung minta Hayy Yaman yukun ya. Al-aslur rabi' fi bayani makna al-husni wal jamal. Sekarang kita memasuki pembicaraan apa sih yang sebenar-benarnya elok itu. Rupanya ada juga elok nang kada bujur lah. Kalau bahasa kitanya ada elok nang asli, ada elok nang tiruan. Jadi ini supaya dapat kita memisah mana nang tiruan, mana nang asli. Dan apa hubungan antara tiruan dan asli? Ini pembicaraannya kayaknya berhubung waktu jualan yang memisahkan kita sampai di sini aja dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ini tetap di dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا الى حبك. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوه الا بالله.